Beğendin mi yaptığını? Kadın zaten perişan. Hadi annen bana laf söyleyip duruyor. Sussa mıydım, ne yapsaydım? Kendimi savunmak suç mu oldu? Doğa, biraz yapıcı olsan ne olur? Evde herkes perişan diyorum sana. Keşke sen de bir kere de olsa benim yanımda olsan. Ben çıkıyorum. Hiç mi yanında olmadım? Ablamın yaşadıklarından dolayı kendimi berbat hissediyor olamaz mıyım? Ben de üzgünüm. Ben de ne yapacağımı bilemiyor olabilirim. Ve bütün bunlar olurken bir şeyleri sadece karımın biliyor olmasını hazmedemiyor olmam normal değil mi? Tamam Fatih. O zaman bunu böyle anlatsana. Ne bu böyle agresif tavırlar? Yok ya. Şu an konuşamayacağız, geriliyoruz. Akşam sakin kafayla konuşuruz. Tamam.